Hello friends, ecche ei video bot mui tomare degem hingurinei PDF file banai. Edda balok babotte PDF maker age, hintu huni bej gom sini ejo dagi hobor no pan. Edda emon se apps age, sini loi banele MB ektal ektal on. Judi MB bej onde oi, sokkene se PDF file un send no on. Aro eddagiye use guri no janon hingurinei se PDF maker ani use gore. Aro eddagiye balok babotte guri use goron, sokkene tarar sei file un, sei photo gun, sei document ani ba paper ani clear no oi, gome gurinei legani sin no pai. Je mui tomare iyot degem iyot ole tumi clearly guri degeba, aro hissu sot tomar problem no ebo. File uno size an bej no obo goi, bej MB no obo. Ke mui video bo start gorim ei intro gano porendi. Ikke mui mor mobile screen-ot ecchong. Bego first amar Play Store-ottun ekkan apps download gora poribo. Play Store-ot jebong. Te sot search bar-ot ligibong Adobe Scan. Te sen ligilugoi search guribong. Ligilugoi te ekkene search diba. Te search diba enik gurinei ebo, te install dibong. Te amar apps an install obo. Install oi ai, te mui tomare degem aro hi hi gora poribo. En tomar judi net an speed oide oi, tomar apps an jari download obo, ar judi slow oide oi, sokke deri lagibo. Ei apps ano link an mui video bo description box ot di dim, sottun tumi download guri pariba. Ikkini install oi purebo. Te mui tomare degem aro. Apps an install oi purebo ikkini, install oi pure te back jebong ami, amar home screen ot jebong. Home screen ot jai, ikke je apps an ami download gocchi, se apps anot jebong. Iyot degor, te iyot sibong. Friends, ekkan mon raga puribo, ei apps an use gotte amar internet connection lagibo. Te ikkine amar apps an hulo jebo. Hulo je jai te iyot ami sign up guri hebong Google loi, ba Facebook loi, ba Apple. Ami do Apple use no guri, judi Android use golle tumi Google loi bes better oi. Muiyo Google loi sign up gurim, Google loi. Te sot sibong. Sign up with Google ot. Te iyot tomar email un ebak, te email un tumi choose guriba, te se email ot jeba. Te email ot je jai load guribo, loading oi ai, te new interface ekkan ebo. Te iyot continue bot dibo. Continue bot sibi suboi, aro ekkan new interface ebo. Te iyot let's go bot sibibo. Te allow di dai, te amar scanner an hulo jebo. Te screen anot jot mone hoi sibbo, sibong, te sibi suboi, te amar scanner an scan guribo, scanner ane amar sen scan guri dibo. Ikkine degor, iyot scan gore, te scan guri guri iyen automatically photo bo lobo, amar hissu sibe no poribo. Te iyen ami adjust guribong, ama doge doge, gome gurine ama doge doge te adjust guri guri, te continue bot sibong, adjust guri guri ole. Tumi gome guri adjust guribo, te continue bot sibong. Te aro scan guribong, amar jedokkani amar paper age, sini bekkani inguri scan guribong ekkan ekkan guri. Te aro, te inguri adjust guribong. Te adjust guri guroi, te continue bot sibong. Ingurinei amar paper ani bekkani scan guribong. Judi direct amar phone camera andoi photo tuli tuli PDF banei de oi, sokkene dagi legani sin no pai, aro file uno MB o bej oi. Senottei ingurinei scan guri guri tulibong. Bekkani judi scan guri purele dagedi ekko photo degor iyot, sot sibibong. Te sibi suboi enekke gurinei ebo. Te ottun amar color ani choose guri paribong, toledi color gurinei iyot degor. Se color ot sibi suboi tumi tomar color ani iyot balok babodor color tumi deba. Auto, original, sini bekkani white, tumi bekkani choose guri pariba. Hintu mui auto gan select gurim. Color ani choose guri guroi amar file o nangan bodolibong, ei column ot sibi suboi. Te iyot je ekkan X sinno degor, sot sibi suboi amar se text an bodolibong, te iyot amar nangan legibong, ki amar file o nangan tumi jen mone hoi lega, mui assignment 1 legim, te iyot rename ot sibiba. Te sen senekke guri save obo. Te uguredi degor save PDF gurinei. Te se save PDF ot sibibong, te amar PDF o save obo. Saving or degor iyot. Te se poredi ingurinei ebo, te amar ikke device, ama mobile ano device-ot save gora poribo. Te morbot jebong, ei morbot sibong. Morbot sibi suboi copy to device degor, se copy to device-ot sibi suboi, te allow dibong. Te amar sen, te ingurinei ebo, te degor aro save gurinei. Ei save-ot sibongo, amar PDF-bo iyot ekkore save obo, degor ikke save oye. Te mui ikke tomare aro ek pala PDF-bo banei bunei degem, tumi jene gome gurinei buji paro. Te direct amar sei apps-anot jebong aro. Ei apps-anot amar je download gocche se Adobe apps-anot jebong. Te aro se umuli dokken gurinei, umuli jenguri gocche senokke guri scan guriba. Iyen ole mui tumi just bujibatte ai, aro ekko buji dongotte. Te scan guri guri iyot continue bot sibong. Te ingurinei tumi jodokken age sini bekkani scan guriba. Inguri gai gai scan obo, purutto tulo jabo, te iyot continue. Tumi sini adjust guri pariba. Ingurinei. Te continue bot sibong. Te direct save gotte se photo bot sibi suboi amar jeni, te iyot ole nangan bodolibong. Te iyen text-an habi dibong. Te ama file-o ami hi nang tobong sen ligibong iyot. Hintu judo judo nang lega poribo, ekkan nang judi same ole sini no mijebo. Mui ole assignment 1 lekkong, mui ikke English ligim. Karon sokkene save no oide, te rename dibong. Nangani judo judo gurinei lega poribo amar. Te se poredi iyot rename degor, rename bot sibong. Te save PDF, te amar PDF bo save obo. Te enguri ebo, te iyot no thanks ot sibong. Te amar ikke device ot jei guribong, te morbot jebong. Te copy to device, te save, te save bot sibile suboi, te amar file lo save obo. Te ikke do ami bek PDF bo banelong, te ikke hudu save obo, ikke amar save obo ole file manager. File manager ot jebong. Toma phone ano toma file manager ot jeba. Te file manager ot jei jai, dagedi degor documents gurinei, se documents ot jei jai jebong. Te iyot bego uguredi degor English gurinei mo PDF bo sot save oye, sot ecche. Te ama PDF bo iyot tumi huli sei pariba. Degor ikke mui last baneyonge sibe. Te ibe ole bego parts baneyonge sibe. Degor ikkini goda clear gurinei sin pai. Te ikke ama file lo henguri send guribong. Te je file lo tumi send guriba sot sibi theba. Te sibi thele toledi iyot degor option balokkani. Te sot send now choose guriba, send now ibe. Te iyot balokkani ebo, te tumi WhatsApp odi ole WhatsApp ot sibiba. Te iyot tomar bekkun ebak, to WhatsApp group, tomar hudukko contact agon, contact number agon, sigun bekkun iyot diba. Te tumi jare send guriba, je group ot send guriba, tumi jare send guriba, sibe tumi iyottun choose guriba. Te sot sibiba, jibere send guriba, sot sibiba. Te iyot send option anot sibiba iyot. Te tomar file lo tare send gora jabo. Tumi jare send goro, tare send gora jabo. Friends, video bo jodi hono hissu obucche tele comment box ot comment guri share guri pariba, ar Instagram ot share guri pariba. Instagram link an description box ot age. Friends, ecche te ei badi video bo idu. Tumi jodi video bo gom pode oi, video bo like guri guroi, ar channel o subscribe guri guroi. Tumi to ei channel ot ei dhoronor video sang no hadi bana oi. Tumi jodi video gun gom pode oi, ei dhoronor video gun tumi channel ot jei jai gome gurinei playlist tun tumi check guri pariba video gun. Te jodi ei dhoronor video gom pode oi, channel o subscribe guri guroi bell icon o on guri to pariba, jene ei channel ot nuo nuo video upload golle toma sidu bego akke lumegi. Thanks for watching the video till the end.